filime yacu bakise kwa kundi low life was ivuze nyine babantu babagome abeho ha Kinyarwanda kiza filime bayise abeho cyase umweho wa muntu w'umugome nyine ukindenga kamera ushobora no kukwica nta kintu mwapfuye turatangiye tangiranye umugabo ameze nabi nyuma hari umukurikiye afite icyuma umugabo ari kwaka ubufasha ati mumfashe umugabo ati mumfashe nyuma ye hari umwicanyi afite icyuma ku filime itangiye bamukata amaguru n'ijosi barabaga dutangiye filime yacu bakise umweho wa muntu w'umugome cyase babantu b'abagome umugabo baramwishe umwishe ntabwo tuza muhoye iki dore izina rya filime Low Life Was abeho mu Kinyarwanda dutangiye filime yacu tuvuye ku mugabo wishwe umwishe ntabwo tumenya muhoye iki ariko urabizi umva ari siniya ku ifarashi babiri busobanuka amayobera bari nayo umwe mutera gate umugabo arishwe reba zino filime kuri website yacu ni siniya ku ifarashi akadomo.com bya bipolisi ukunda biri hano mwana Boom. fatira hakurino Pink, Dad. That's right. Never disrespect a good piece of meat by cooking it to death. Amy, meat's ready. I gotta go, but I'll go. Okay? yeah Stop. Okay. va kuri telefone ariko nakana kabona umuryango baje muri picnic batembereye uko bigaragara sharaje iki papa Don't want you using that. narakubwiye ntugakoreshe telefone twatembereye ndabizi We got my one ni telefone imwe gusa nitabaga Smartass. nukigira umunyabwenge wa kana Coronado with Blair, enjoying my break. Like ariko ngomba kwishimira aka karuhuko tuba twaje mu yego ndabyumva ariko umwana wanjye we only do this once a year. ibi tubikora rimwe mu mwaka How gutembera nk'uko nk'umuryango babikora rimwe mu mwaka important it is, especially to your ni ingenzi ni ingirakamaro kuba tuba turi kumwe nk'uko ujya wumva ibyo papa wakubwira fata igipolisi I'm still full from breakfast. nuya ndagenda cyahaza ibya mu gitondo nari We're on vacation. wumva turi muri vacation wikitwara When it has fun. umuntu wese agomba kwishima Please, thank you. kandi buri umwe akarya yego rata Joffrey we Nice. oya meze sawa Hey, where are you going? Bro, ugiye kunanura amaguru on wanjye this piece of shit RV. Hey, that's your grandfather's, and maybe ndambaye kino kimodoka cyari cya sogokuru wawe we udatukiye imodoka I'll take it. ibime byire nabyo niba mushiki wanjye byanze We might ni umuryango batembereye ahantu baje muri picnic urebe filimi be getting a little old for this. dutangiye hari umuntu wicwa n'injuru bano nabo bari muri picnic baje kurya ubuzima Dad, this is like half fat. papa ariko ko mbona njyewe namaye gatoya abana ifamiye Disgusting. barishimye n'umuryango mwiza ntaribi ukurikire filime witoza sheri nyihera kabisa tukakaje kunanura amaguru abazungu burabagira ibintu birero nakita nk'imirengwe bakaza mu bintu by'ibishyamba nk'ibi ngo baje gutembera ahantu n'inzoka yarindi kurya cyangwa n'ikindi gisimba yaje kunanura amaguru kumbe kano kana k'agakobwa kumbe kanywa itabi bigaragara ko karinywa bwihishwa iwabo batabizi ngo kaje kunanura amaguru ni imibeshyo karabeshya ahubwo kaba kaje kunywa ifegi barigita ifegi karacoma gahita utagashyiraho buri yebana ba papa na mama na musaza wanjye na amadage kaninywere buri gacoma buri dore famiye iri hano umwana wabo anywa urumogi anywa buri ntabwo babizi Sure does. Think we'll see anything this year. afite ibintu by'ibishikarete bamwise Joffrey bakiraho hari indi modoka yazaga modoka ziramo cyana cy'intari siwe gusa ari kumwe na Farawo avayo twatangiye hari umuntu wicirwa muri aya mashyamba twabafasha Barbecue, huh? abona mumeze neza sha Yes. yego Looking for Mellior, you seen him around? turi gushaka Marion umuvandimwe wacu mwaba mwamubonye Come again? ngende
Melio's my third cousin, Bob. Mario ni mubyara wanjye wa gatatu hano uri cyana kinari. Also burned. Farawo bano baginga ubundi barashona. Oh, we're just passing through. Oya twe turi abagenzi twari duparitse hano ngo turuhuke. Nta muntu w'inaha ngaha n'umwe tuzi. See, Melio didn't show. Mario rero kuva mu gitondo ntitwamubonye. On his truck about 30 miles back. Twabonye imodoka ye muri mayiro nka 30 uvuye hano. Ariko we turamubura ni mubyara wacu. Twakomeje kumubura. You say Billy. Cyana kina. Mayiro ni umusaza mwana baginga nk'abo bundi baramuzi. Lots of freckles. Dore areshya nk'uku nguku. Afite ubwanwa n'imisatsi. Exactly. One big freckle. Biraseka. Cyana kinari na Farawo. We haven't seen him. Ntabwo twamubonye. Every honey. Sheri hari uwo mwabonye? Yeah, no, we Oya ntawe twabonye na. Melio. Mario. Awful good. Yeah, we're Ibipareso byanyu birahunga. up here for. Yego twari turi ku meza. If we could. Twabaha namwe niba nta kibazo. Want chocolate? Ngoye shokora. Farawo bamuzanira shokora. Love candy. Farawo akunda shokora. Fair trade. Naribi. Nawe ndaguha kuri gashwi. Isenene gifite isenene kigenda kirya ni cya Farawo. I'm good. Kizirya ari mbisi. Oya ngemeza sawa. What's the matter, boy? You look queasy. Oh, all right. Abatuye inaha ni Farawo na cyana kinari. Basanzwe batuye inaha. Hari mubyara wabo wabuze bita Mario yabuze kuva mu gitondo kandi ngo basanze imodoka yiparitse ku muhanda. Ariko baramubura. Kana kanyu ni keza. Gotta get moving on now. We're a little behind. Yego tugiye kuba twagenda ntabwo tutinda. Where y'all from? Mwaturutse ise. We live in Calabasas. Dutuye muri Calabasas. Ariko nkora Los Angeles, LA. LA ni hehe mwana cyana kina. Ni Los Angeles wa muginga. Violent city out here. Real. Numvise ko ari umujyi utari mwiza. Aho muturuka. Uyarya bya bishokora hawe n'akariya kana ka Joffrey. Ni Farawo. Aka kavuye kumwe itabi. Who is this now? Uyu ni nde? Gakobwa gato. Tell me something. You seen Melio? Tubwiye ugeze ubona Mario. Nabasinzi bo muri quartier babankuye n'urwagwe. How could she? Yaba yamubonye ate? Been with us the entire time. Twari kumwe nawe kuva kare uyu mwana wacu. Entire time. Yeah. Ari kumwe nawe kuva kare. Now here just Ubu se ko tuje hano turahamusanze. like that. Ani mukigire nyoni nyinshi. Fresh. Amy, get in the trailer. Emi injira mu modoka. Emi ni kara gakobwa kabo. Cha Ami ubyita kubishaka. Gashiki ka Joffrey, urani Joffrey. Barabande ni papa na mama. Kajya mu modoka ye. Tell you what, Glasses. You mind if we hop in that trailer too? Natwe twakinjira muri icyo kimodoka yari cyanyuze. 5 minutes, check things out. Tugafata nk'iminota 5 tubaganiriza. Gentlemen, Bagabo, are we done here? hari ikibazo turarangizanyije. Twakigeye. What, Billy? Cyana kina urazi? I get the distinct impression Ni rwa you're Farawo. wanted here. Ndakeka hano tudakenewe. You see Melio? Nimubona Mario, Oh, yeah. murebe ukuntu mwatumenyesha ntari mubwire ko twamubuze. Ni mubyara wabo. Kurikira filimi mudatangira kwisaza ngo busigishingiye ku cyutera gate buraje urahabona. Filimi bayise babantu babi cyane abeho babacuye. Mupakire tugende mwana. Bano bajya gupakira nabo bagende. Famille yibereye muri convocation. Bye. Bano bafashe inzira barakomeza nabo. Buri mwaka ngo bakora runo rugendo rwo gutembera. Nzajya nkubwira ijambo mbwire ni saba noun umbwire noun. Niba ari adjective umbwire adjective. Don't be racist. Bafite imikino hano bagenda bakina. You see? Don't. Wagira ngo uramuginga bagira ngo Ami yashakaga kurya kuri bya gashwi nawe. Adjective. Uraseho pause. Ngabwira adjective tutavuze mbere. Undi aravuga. Adjective. Bagenda bavuga. Ni bafite imikino bakina adjective noun n'ibindi nk'ibyo. Amy. Bango aramusaba adjective batavuze mbere undi agahita yivuga. Noun batavuze mbere undi agahita yivuga. Adjective. Nafusabye adjective one. Trapped. What? Noun. Nayo noun. Are we gonna Imikino bari kugenda bakina. Ese sheri turara mu mujyi. Fine, yeah. Sinda bitekerezaho neza. Wewe bitekerejeho. keep going? Dukomeze tugende ntabwo twarara muri uyu mujyi. Imizi inzira yabo. Kombe cyana kinari na Farawo baparitse mu muhanda.
bano bagenda babasanga imbere. Guys did not give up easy. Abasi babajinga bisa naho batava kwizima byoroshye. Bazenguruke dukomeze. Iyi ntago ari ivatiri sheri, ntabwo napfa kubazenguruka. Mujinga afite imbunda mutuza. Vuga wanjye Keith, subira inyuma. Sheri tuza. Farawo afite imbunda ari kumwe na cyana cy'intare. Aparitse mu muhanda hagati. Barakomanga. Trouble? Modoka yagize ikibazo. Irekeye kugenda. Ega. I've seen the two of you again. Kongera ko babona namwe nagatangaza. Well, there is only one road. Hari umuhanda umwe ariko mwadufungiye inzira. Sheri excelera tugende wa. Sure that someone else will come by. Bano bantu wasanga bafite n'indi kipe. Calling the tow? Well, our phones work fine. It's the car that's broken. Telefone zacu zirakora nta ribi, ni imodoka yonyine yapfuye. Twahamagaye abakanishi. No toll around here anyway, just Murray's family station, closed on Sundays. Ndetse hano hari abitwa ba My Families bari hafi ya gas station. Gas station niho abakanishi baraza guturuka. Lord's Day and all that. Ba Mari ntabwo bajya bakora ku cyumweru wanjye. Yeah. Baba bagiye gusenga. I don't suppose No haturuka the abakanishi. gentleman happened to be a member of AAA. But the alcoholics? Oh shit, no stupid. It's a fancy car service. Aba ngaba batanga serivisi z'imodoka zapfiriye mu nzira, ariko turaza gukenera ubufasha bwanyu. No. Yego. It's Murray. Ubwo nitwagera tubababwirire se. Y'all seem to have Afite igitekerezo. taste in this here moving out. Urabona imodoka yanyu imeze nk'inzu igenda. Riding to town, so you're not Umwe muri twe mwamuhari ufite mukamugeza mu mujyi akajya kuzana depanage. Cold out here. Tutabagoye ngo mujye kutubwirira abakanishi. Haranakonje wana bari nge mujyano ni cyana cy'intare. we're good old boys, we're raised right. Mwidutinya turi abantu beza twakuriye muri izi huduwana nubwo dusa nabi ku maso. Cyane cy'intare na rwa Farawo ati ntabwo turi abantu babi mwidutinya. Action. Imbunda ni y'ubwirinzi. Lines and shit, you know? Hano haba n'intare muri aya mashyamba n'amapyisi. Coyotes. Niyo mpamvu tuba dufite imbunda. Sheri tugenda aba bantu ntago ari abize. I'm sorry, I'd love to help. Just take this. Nakishimiye kubafasha ariko basijyana na cyana cy'intare. He lives just south. Drop him off homes. Muramugeza hafi muri karitsiye mu majyepfo yahaduhagaze. Car, come get me, everybody wins. Aragenda aza n'abakanishi baze bankanikire buri umwe ubuzima bukomeza. Hari You're heading that way anyway. n'ubundi muri kujya mu nzira natwe twajyaga. Be good Samaritans. Umuntu mwiza wana. Makes you feel any better, shotgun stays here with me. Can't really abandon. Iyi mbunda ndagumana nayo kugira ngo atagira ikinyamaswa cyanyataka. Ntago cyana cy'intare buza afite imbunda mu modoka yanyu. Mwigira ubwoba. That's our business. Yours. Cyane iki kiri inyuma mu modoka yanyu irani business yacu ntabwo bikureba. Modoka y'ibi bigabo harimo amaraso inyuma muri nuza muri inyuma hariya muri buto. Ikintu gitwikirije ushitingi. Cyana cyina hari ibi ntari birata. 1 second. Isegonda rimwe. Well, Sheri byiza. I'm sorry. Well, Gwiki byiza. I think this is the best case scenario. Ndakeka ibi ntacyo bitwaye. this is incredibly nice. Ibi ni ubusazi Kate. No. Numwe muri bo reka tumuhere ifuti nari. Yeah, let's give Billy a ride. Yego cyana kinari naze tumuhere ifuti. Yego sha. Straight after you, right? Ntari biwana mumungereze mu mujyi wana cyana kinari wana umuvandimwe wanjye. Don't have too much fun now, Bill. Cyana kinari utishimisha cyane. Bakomeje inzira cyana kinari bamuhaye ifuti. Farawo asigaye mu mashyamba wenyine dore cyana kinari. Like a king in here. Hano meze nk'umwami muri iyi modoka ari yanyu we wagira ngo ni ibwami. It's a short ride, Jeffrey. N'urugendo rugufi Geoffrey nta gihe cy'imikino dufite. Njye nkunda imikino rata Geoffrey twikinira. Give me the type of words that I asked for. Nzajya mvuga ijambo mbwire niba ari adjective cyangwa mbwire niba ari nawe numbwire n'ubwo bwoko bw'iyo nawe. You know, like green? Yeah, no. Batangira kugenda bakina ya mikino yabo. Red. Umutuku. But it doesn't just have to be. Oya ntago turi bugiye mu mabara aho ngaho. Ni ijambo ndibuvuge ukambwira niba ari nawe cyangwa se ari adjective. Like blue. Nk'ubururu se. I'm just playing with you. Hano ndabana hano ngiye ndakina wana. Cyana kinari. That's bad. Karagashiki kawe. Rona tari keza mwana nakuki. I missed that turn off. Just up ahead, boss. We twara abantu utadukoresha impanuka boss. Ten. Urafite ibigambo byinshi ni cyana kinari.
All the history there. Mu rugo rero buratuha tuyitangira kugenda babwira iwabo habayo babyara banjye bandi babiri b'abakobwa sogokuru wacu ushaje ni uncle wacu ushaje ariko ni nka sogokuru It's just me, Paul, and my... agenda avuga abatuye iwabo ni cyana cy'intare. How old are your baby cousins? Abo bakazini bawe bandi babiri bafite imyaka ingahe b'abakobwa? Umwe ni 18 undi ni 20 hafa. But they're good people, yes, ma'am. Ariko ni abantu beza madam ntugire ikibazo rwose. In that place since she was a baby. Hari uwitwa Savana akunda gukina no kurasa imyambi cyane n'imiheto. I'm sure they'll invite all y'all to stay. Ndakeka bakishimira kubatumira mu rugo mukaharara rwose mu rugo turi abantu beza. Kuko umuryango iteka basangirira hamwe. Well, that sounds... Ni byiza cyane cy'intare we. Adverb. Ngambira adverb. Iyo ntabwo uri gukira neza wanazana hano nkwereke. My turn. Kawe nanjye ngo baze unsubize utaburi kunye. Not finished yet. Ariko ntabwo urasoza. They just been filled in already. Uretse bana ndende. Wait now. Uretse gato. This here looks like Mellier's handwriting. Uyu mukono kwagira ngo ni Mario wanditse hano ra. Familiar? Ese Mario mwigeze muhura yandika mu ikayi yawe. You're being ridiculous. Urimo urasetsa cyane cy'intare we. Sasa cyane cy'intare yabonye mu mukono wa Mario kandi bano bavuze ko Mario batamuze batigeze banamubona. Ni mubyara wa bacyana cy'intare. These R's is backwards. Uyu ni Mario wanditse hano bana. And some of these L's too. Iyi mukono ni wa Mario wana. Mellier here. Mario yari hano muri gukina nawe. Icyuma cyana cy'intare bahita bamutera icyuma. Joffrey. Say about waiting for the signal, Jeff. Narababwiye ngo mujye mutegereza mwabana. We haguruka ufashe musaza wawe nyine. Ariko ndabona yabyikemuriye. Kumbi iyi famiye n'abasazi. Na Mario waburi urengero bigaragara ko aribo bamwishe. Bahise bicana cyana cy'intare. Iyi famiye ubona urugendo bakora rimwe mu mwaka. Kumbe bagenda bica abantu uko bigaragara. Ni ibintu bito bigaragara. Cyana cy'intare baramwishe. Ni famiye y'abasazi. Ubareba wagira ngo ni ba Innocent n'abantu beza cyane. Ni ba Innocent n'aba Innocent. Abantu b'imfura. Kumbe nabicenye. Bishe Mario na cyana cy'intare baramwishe. Ngo n'urugendo bakora rimwe mu mwaka. Filimi bayise abantu babeho abacuyi. Kurikira witonze. Cyana cy'intare baramwishe nawe. Dore wabo wa cyana cy'intare yahavugaga bahakwereka baratetse. 5 minutes till supper, y'all. Iminota 5 nijoro barabiye baje kumukata amaboko tu. Cyana cy'intare bamukata akaboko. Famiye iri hano. Famiye yica abantu bakabarya. Ngo ni ibintu bakora n'urugendo bakora rimwe buri mwaka. Ni umuryango w'abasazi. Ni papa na mama n'abana babiri. Being so negative. Amy, help Amy, you run a schedule anyway. fasha mama wawe bana mushwanyaguza ibice bya cyana cy'intare. Where's everybody? Dash. Amy! Amy, You know, you'd think we'd be better organized with this morning. famiye iri hano. Okay, just make some Dash. in the freezer. Ibyo akaboko kugenda ugashyire muri firigo tuzakarya ejo. Filimi iraho. My way is tried, tested, and true. Wirari marakata intoki. Dore muri firigo. Jeff, ntabwo ugomba kurya inyama zidatetse. Mwese ko muzirya buri gihe. Twe turi bakuru. Ubuzima bwacu wabushoboye kwirwanaho igihe turi inyama z'umuntu warurwaye nk'ibirwara zidatetse. Wero tegereza uzabanza ukuri. Hari n'izi nyama izo mu nda nyinshi bazirya ari mbisi. Famiye iri hano. N'abasazi. N'urugendo bakora rimwe mu mwaka. Bagenda bica abantu bakadepa muri firigo bagenda birira. Umuryango uri hano. Time, you might want to reevaluate that attitude of yours. Uribuka ko ugomba guhindura imyitwarire yawe kutumva we Emi. Yego. Umuryango uri hano. And cheer up, honey. Sheri tuzi. Your favorite. Dore we bya bindi ukunda amaso amamuzanira ijisho. Because she can Kuki umuhaye ijisho? impulses. Akunda ijisho akunda amaso y'umwana wawe. We ntukarwaye na musaza wabo. Brother. Kariya ka Emi bagahaye ijisho rya cyana cy'intare bakuyemo rimwe bahita barimuha. Gakunda ngo gukina n'amaso. Ibaze nawe umuryango. Umwana akina n'amaso y'abantu bapfuye. Bari mama. Out here in the middle of nowhere. Turi hano mu mashyamba ahantu utamenye. Telefone irasona. I know, honey. You don't have to say anything. Nta mpamvu yo kuvuga. Telefone I get it. ya cyana cy'intare irasona.
mariya arayivuna. Alright, let's wrap this up. Sawa, tugire dukomeze urugendo wana. We don't want to keep our hosts waiting. Ntago abashyitsi bacu tugomba gutuma badutegereza cyane. Abagiye kutwakira tugende batwakire hakiri kare. Health and for the safety and sanctity of this our home, we do thank you, O Lord. Amen. Famiye baje kurya icyo batazi hari umuryango w'abicanyi wageze muri karitsiye bamaze kwica abana babo babiri hano cyana Kinare na Mario. I liked it. You're sounding sensitive. Biraryoshye pe. True. Wa wibeshye. Hari abakomanze. Ni wabo wa cyana Kinare genda urebe ukomanze. Open. No knocks around here. Umuryango urafunguye nta muntu ugikomanga hano ubwo se nini? Playing a trick or something. Wasanga ari cyana Kinare uri kudukinisha kumbe cyana Kinare yapfuye. Happened to Million. Cyane sheriff uje kutubwira ibyabaye kuri Mario. Mario yaburi burengero kumbe nawe yapfuye mbibutse. Ni famiye y'abicanyi yageze muri uyu mujyi. Cyana Kina. Hi there. Muri aho dore ya famiye y'abicanyi niyigeze hano. Yesu we. You aren't at all what I was expecting. Ntago ari mwe nakekaga kari abandi. Well, unfortunately, our Mugeze hano gute? trailer. Imodoka yari yacu yagize akabazo mu muhanda barabeshya. We all walked about 10 miles. Tugiye rero turavuga tuti ntabwo twakora urugendo rurerure cyane ngo tugeraho tugera tuza gucumbika hano. You missed it from the road. Savannah, don't be rude. Savana wikitwara nabi. Ran into your cousin. Twawe na mubyara wanyu. Billy? Cyana Kinare. Kombe bamwisha ahubwo. You know Billy. Muramuzi cyana Kinare. Billy's out looking for Million. Cyana Kinare yagiye gushaka Mario na Mario yapfuye na abantu bamwisha. Right, and Hey. apparently they're still out looking at. Bura baracyamushaka. We should stop by your place. Said it was Cyana Kinare yatubwiye ati twaza hano mukana ducumbikira ntari. end of town. I reckon it is. Gosh, where are my manners? Yewe nta kibazo pe ni karibu. So much, guys. Kumbe bahaye karibu umuryango w'abicanyi papa na mama n'abana babiri. N'abicanyi. Iyi famiye y'abicanyi. Bagenda bica abantu ngo buri mwaka ni ibintu bakora. Mu kwinezeza. The name's Neville on these. Cyari gihe kirekire rwose tutagira abashyitsi uyu ni Savannah uyu ni Anna. Nanjye nitwa Kathy. Hi. My daughter Uyu ni umugore wanjye uyu ni umukobwa wanjye Amy n'umuhungu wanjye Jeffrey. You'll get to meet y'all. Geza guhura namwe mwese pe. Out here. They say Billy's. Bageze hano ngo ni Billy wabohereje. Who sent them? Nta kibazo wabohereza ari bose. Yeah, N'abashyitsi bacu rwose bahawe ikaze. Ni muzehe. Ntabwo bazi ko ari famiye y'abicanyi. We could just use your telephone. Twakoresha telefone yanyu. you think that they phone line all the way out of here just Telefone hano dukoresha telefone imwe On twebwe. their phone, but Billy's got it with him. Billy niwe wari uyifite ubu nta yindi telefone dufite. Oh, so you mean you all share one cell? Uze ngo mukoresha telefone imwe se? We don't really have a need for two around here, so. Yego. Billy niwe wari uyifite cyana Kinare kombe bamwishe bano baranayimena. So basically, you're all on the family plan then. Ndumva rwose ari umuryango umwe ibintu byose baraseka. N'abicanyi. come on, you've been walking for a long time. Mwagenze urugendo rurerure mugera hano muze rwose mwicare. Y'all have outer space? Kurikira filime hano. Well, your hardship has ended. Tomorrow morning Billy drive y'all down. Kuri nyuzurana byarangiye mwicare. Mu gitondo turabereka n'abakanishi bagende babakiriza imodokari yanyu kumbe bari kubeshya. Imodokari yabo ntacyo yabaye baje hano kugira ngo bice uyu muryango. Ni ibintu bibashimisha. Here we call spaghetti and meatballs. Ibi ni ibiporezo biba byatetswe na Savannah uyu mukobwa wacu. Absolutely delicious. Right, kids? Biraryoshye sibyo bana bato. Well, we Famiye bica abantu bakanabarya twabibonye. Kurikira filime. Quite the chef. Savannah niwe chef w'igikoni. Pe So n'umuhanga. good. Biraryoshye. Your mama. No, because Ya no gushimira mama wiwe rwose wamubyaye. If you ran into Billy, Nimuhura na cyana drive Kinare. you here. Ese cyana Kinare kuki atabizaniye hano niba mwahuye? Quit interrogating the guests. Rekera kubaza abashyitsi bacu bahata ibibazo. Yabajete niba cyana Kinare mwahuye kuki atari we wabazanye. Billy was on foot. Yarari magenda n'amaguru cyana Kinare. And he and Vern, they had split up looking for a We na mugenzi we yatubwiye ngo batatanye ngo bari gushaka Mario. million. besides, we were We na mugenzi we bavuga nyine ni Farao. Kurikira filime. almost here by then, just up by the fork in the road. Don't mind Savannah. She's Iya nta kibazo. Kandi ubundi twari tugiye kuhagererega. Bari kubeshya. people look dangerous to you. Savannah bano bantu urabona bateye ubwoba. Kumbe batangira kuvana y'ibyuma.
bagiye kwica iyi famiye barangiza feri batangira kuvanayo ibikoresho buri umwe atangira kuvanayo intwaro bagiye kwica famiye y'abandi. Ndebere nawe nta kintu bapfa habe na kimwe bo nibyo bintu bikorera gusa n'umuryango w'abasazi bakiraho. Icyo ni iki bumva hari bikatse hejuru. Icyo ni igihe cyo kuhura na Big Mac. Big Mac sheri ngwino hano dufite abashyitsi. Yego Big Mac ni umugabo wanjye akunda gukererwa kuza gusangira natwe. Ni munini cyane nk'izina rye afite ikinyundo ni Big Mac. Hano bahise bagira ubwoba bari bagiye kwica abantu babonaga ari umusaza n'udukobwa tubiri. Babonye ikije bahita bagira ubwoba ni Big Mac. Ikangamo barasoma sheri muye muretse iki kigabo cyatwica. Famiye yabicenye. Sheri ngwino. Well then. None se. Are you folks expecting any more dinner guests? Ndakeka mutatekereza ko muri bugira abashyitsi benshi pe. Where you at, boy? Cyana kinare mwana kuba tinze kuza wa muginga. Kumbe ni Faro arimo aramagara cyana kinare ati ko watinze kuza. Kumbe cyana kinare yapfuye twe turabizi. Faro yasigaye wenyine ategereza cyana kinare kajya kuzana depanage yahebye. Ntabwo meze neza mwana cyana kinare. Nkeneye kujya kwiherera buri kanya. Uretse gato nongera nkuvugisha yasigaga ubutumwa. Uwasigira ubutumwa yapfuye ni cyana kinare. Imodoka yazaga hano. Imodoka yamupfiriyeho ni Farawo. Pombe haje afandi. Iyi filime witonze. Farawo bimeze biti? Warayirondo se byagenze biti? Namubaza. Urabona ibyo ndimo ndakora ari ibiki se? Sheriff we ni deputy sheriff cyegera cya sheriff. Mwe rifuti ngugeze wanyu. Na myaka niyo yama miliyoni sinakenera rifuti mu ipanda gari. Uhita umfunga. Wenda hari ikintu tuba tutumvikanaho neza ariko nta kibazo. Ntabwo hari ubu ngubu wakerewe nta na rimwe wigeze twishimira kuba waduha rifuti. Hari abantu baheza bavuye Los Angeles bahaye rifuti cyana cyena rivu barazana n'abakanishi bankorera imodoka yanjye. Kumba abo bantu beza avuga nabicanye na cyana cyina bamwishe. Abantu bavuye muri Los Angeles ko bagenza urugendo rurerure kumbe nabicanyi babaje gushaka abantu biyicira bakabarya. Famiye y'abasazi. Sheriff Marion yago mwigeza mumubona nawe yapfuye nkwibutse. Zengo nawe ni wigeze umubona Marion ubwakomeje kubirirwa irengero. Niba cyataraboneka turabwira abapolisi bose bakora ibishoboka tukwiga bagabe tumushaka. Ndabizi kuri bubikore. What's that about? Mbese sawa mwana? Too many grasshoppers. Nariye byagashwe byinshi. Too many grasshoppers. Byagashwe byinshi. Okay. Sheriff, nako ni ikegera cya sheriff. Rifuti nawe ukeneye mwana wasigara mu ishyamba wenyine. What really occurs to me right now? Ubu ngubu dore mfite imbunda yanjye urayibona. Ubu nshaka na kubomora isasu ry'umutwe. Na wamenye ibyakubayeho. Save yourself hurt. Wiyiteho Farawo. Sheriff acamo. Kwiyitaho n'utuntu twanjye. Chatazi wabo hagiyeyo famiye y'abicanyi. Be filime witonze. Sore sigara wenyine mu mashyamba nabwo aziki wabo kagiye kubabaho. Famiye y'abicanyi ubaryoherwa no kwica abantu bamaze kuhagera. Oh, sorry little feller, we don't eat sweets in this house. Mbahereze shokora we nta muntu ugikunda shokora hano zangiza ubuzima. Ivugire sogo. Iratangiye mashokora ebyiri. Where's your restroom? Ako mwiherera he? Down the hallway right around. Genda utambike ukatuma no kugire gutyo urahita habona. Our restroom. Umushyitsi genda umwereka ubwiherero Savannah. Don't flush, don't fret, Savannah, I'll take it. Ura mugore wande wa Big Mac aho yahise yemera shokora ebyiri. Shokora bano bantu bakunda guha abantu nazo ntangiye kuzikemanga. Ura musore wasigaye mu mashyamba Fara uri kuribwa mu nda. Mwibutse ko yariye shokora yahawe na kano kana ka Joffrey. Rebe film. Most likely, yes.
not beza baganira b'ikiganiro kijya mbere. lovely. Big Mark nagavuga amagambo menshi. You're welcome to a free haircut. Kose ni karibu hani wacu. Excuse me? Yeah? Don't embarrass me. Umva winsebye ari. Got a job in town. Hairdresser. Uyu mukobwa wanjye afite akazi mu mukagigi. It's a trainee. Ko kwita ku bantu akabambika. Aha. Beza baganira. Okay in there? Umeze sawara. I'll be out in a minute. Umunota umwe ndaje. Yaje ngo mubwihirero. Ni Ami. Cyase kagakobwa nyine k'umuryango w'abicanyi. Kumbe dore kafashe ikote havamo rya jisho rya cyana kinari ritakara hasi. Kari karigendanye mu mufuka. Cyana kinari bamwishe ijisho rimwe kari karimo karifite karigendana. Ryatakaye muri toilette. Dore ngiri do. Kararitaye nikabimenye. Flush all that? Oh. Amazi yakoresheje birakora neza. It's no bother. Nta mpamvu yo kugira ngo ube wanegereza ariko oya ntari. Give you the best work around here, don't they? Someone's gotta do it. Nagira ngo nkufashe nyine ko byagenda ko ariko kose. They work you to the bone. What? Ibi ni cyano kankurebere mu kiganza nkurebere icyo uzaba. Your hands, these Kandi ibiganza byawe ni byiza. Kandi ubanza ari nakareze bien ari agatinganye. like that. Ni ibintu byateye by'ubutinganyi. Umukobwa ku mukobwa, umugabo ku mugabo nge narumiwe. Savannah. Tangiye kumukorakora uyabaraje. Yewe. Savannah ndabavangiye. College, huh? At someplace fancy. Yeah. Not really, but Savannah vuba agiye kuzajya kwiga. accepted. Yabonye buruse ya leta. Community college. For Mana, family. niwe wa mbere mu muryango wacu ugiye kujya kwigira kuri buruse ya leta. Felicitation. No big deal. Data ntabirenze. That place accepts anyone who can afford the tuition. Umuntu wese ari wabikeneye yagenda akiga yo kigo nzajya kwigaho. Cause she's scared to leave alone. Afite ubwoba bwo kuzava mu rugo Savannah. Okay, before we get too carried away, Pa wants us in the living room. It's a Sogokuru arabakeneye muze. Ni igihe cyo gukoresha amaji. Muze. Ntabwo bazi ko abantu bahaye karibu mu nzu yabo arabicanyi. Urebe filime. For this evening. Uyu mugoroba rero reka mbere yuko turyama tubanze dukore akantu ko kwidagadura gato. Dude. Barananiwe. First. Oya reka tubanze tubereke impano tugira muri uyu muryango wacu. Ntabwo turi abantu babi. This will be Savannah kumbaza kuri piano, ni umuhanga mu gucuranga piano. Bazi ngo ni umuryango mwiza waje kubaka icumbi, ibintu ni amahoro, kumbe n'abicanyi. Tangira gucuranga. Bakiriye abicanyi mu rugo rwabo. Ntabwo babizi. Kurikira filimi. Buriya niyo mpamvu ngiye umuntu ntazi sinamucumbikira. Nahita mubwira nurabizi polisi iri hano hafi jya yibigucumbikiye. Bano bakiriye abicanyi mu rugo rwabo nta makuru bafite. Kira filime witonze. Uwo ni Savannah wanjye ni muzehe. Thank you all very much. Nakoze cyane mwese. Amy used to take piano lessons. Emi najyaga kunda kwiga piano kera kanayicuranga. But she quit. Ariko yabivuyemo. Here we go. Aha kunino rero baje kubereka sasa aho barara. Bazi ngo n'abantu bazima bacumbikiye. Aha ngaha niho muri burare. Oh, this is perfect. Bega ni heza Too cyane. much. Ntago bikabije. We're very adaptable. Ntabirenze hano ni sawa rwose. Sherido. Hari ikintu za kibumbano kino. I'll leave you to it then. Ako nacyo mugasigarane na agatako kinuma. Famiye hano. Mana we Sheri. Catherine, umva ngubwire Sheri. Sherido. You can have Billy's room if you Wewe urara mu cyumba cya cyana kinari. Nubundi ntabwo ahari. Uzi how Billy likes it. Cyana kinari dore icyumba cy'ikuno yakigize abikunda gutya, afite uburiri buto ariko ngo nibwo akunda. Jeffrey, so kunzi iki cyumba. Nibo bishe cyana kinari bicana Mario. Ni ibintu bakora ngo buri mwaka n'urugendo bakora buri mwaka. Bica abantu babarya. Bya bintu ujya wumva ngo ibugande ngo ahantu bita niba ngari hehe ngo barya abantu. Jya mbyumva nakuze mbyumva na n'ubu ndacyabyumva.
ibukunja harya sinzi uko bahita. Aba nabo bica abantu bakabarya, famiye y'abasazi. Yaza mu cyumba cya cyana cy'intare, niho bamuraje, icyumba cya Billy. Mubona agafoto ke, yarakareba umuginga twamwishe. Bigize nyoni nyinshi nkaho nta cyabaye. Where are we gonna put her? Uyu nguyu urarara. Oh, don't be silly. Oya ntaribi. Your room. What? Savana murarane mu cyumba oya. Sleep. Bed's big. Jewe se oya murarane icyumba cyawe buriri ni bunini. Sleep in your room. Rana na Ami kano gakobwa. Like that very much. Big Mac nanjye nawe turaba turaranye. Mwese mwembi babiri muri abakobwa ntaribi murarane. My boyfriend was here with me. Ubwo si yabashiri wanjye ari hano. Where is your boyfriend? Sheri wawe ari hese. Ubu nyine ntawe uhari twirarane. I don't like Savana nagakunda abagabo urana. Vanna, don't. Ibyo ntabwo nigeze Vanna, mbikubwira. don't like that. I'll tell Ibyo you. ntabwo I bimvugira. don't like. Ntabwo uzi ibyo Savana akunda n'ibyo adakunda. Ntukamvugire mukuru wa baravukana bano. You break my little heart. Umbabarije umutima Savana. Savana kumbe nawe ngashobora kuba ari umurezi BN. Kano ka Amina ko nabonye kamwirebesha icyoroshye kabose n'abakobwa. Ubwo yisigeza ahantu kuri. Maybe just a little Wenda nshobora kuba ndi busy mu bindi bintu ariko busy, uri busy. right? Sawa buriya nibyo. Yego buriya. You do have a household to run, after all. Ntabwo baramenya ko ari abicanyi. Ndebere filime. Aba nabo hano. Uguri n'umugabo. Sheri. 2 girls and a sick old man. Abakobwa babiri n'agasaza gashaje karwaye. To mention one of the Twari guhita tubica tukabarangiza. date. Just a bump. Kiriya cyabivanze ngo ni Big Mac nicyo kiriya kinini kije kirabivanze. Your size. Yeah. Agukubye kabiri mu ngano Sheri. And when that poison works its way into his gut, that big old body. Ariko uburozi buraza gukora si yariye shokora se Geoffrey yamuhaye. Sinamubonye ayirya ariko. Not eat it. Ariko yayifashe. Something just doesn't feel right. Ndumva bitameze neza Kate. Just upset because one of them Please. plays the piano. No. Sheri ntugire ikibazo. Honey. Ayi famiye turabica mu kanya basinziriye wana. Vira ibiganiro barimo. Scum. Aba nabashenze. Look at this place. Reba hano Look at the batu. way they live. Nabehu nabantu bari aho ngaho. I'll kill myself. Aho gutora hanakiye. You really think you're crushing? Ukuntu bavuga inzu y'abandi bacumbitsemo. These people don't have dreams. They have no reason to be alive. Abona abantu bagira n'inzozi reka da abangaba bagomba gupfa ahubwo turaba tubaruhuye. Mvira nawe. Yes. Turaba tubafashe. There are reasons that we come all the way out here to do. Hari impamvu twaje ahangaha gukora ibintu mu buryo buri civilize ariko ndabona bidasanzwe. Very far from. Niyo n'ubundi turabikora mu buryo buri civilize Sheri reka babanze baryame rega basinzire. Turabica mu gicuku. Famiye iri hano. Ndebere nawe kwica bagenda bica abantu niyo gahunda. Kandi ubareba ni famiye y'abantu beza. Wazanye imbunda. Kathleen, Sheri bangubwire rero. we talked about this. Ibyo twabivuzeho igihe kirekire. You really want to teach your children? Niba ukeneye kwica abana kwigisha abana bawe uburyo dukoramo ibintu byacu ujye ubigisha mu buryo bworoshye bugaragara pana mu Easy to kill. nyine bagomba kumenya kwica abantu bakoresheje amaboko yabo abana bacu. Do it. Holy shit, you even hear yourself talk. Iby'imbunda ntabwo bikora. Byo kandi tubireke. I'm throwing out all those pills. Nitugera mu rugo ibinini byawe byose urya ndaza kubijugunya. Think that all this second guessing hasn't. Sinzongera gutuma unabirya. Nabyo bituma mbona uba wabaye idagi. This. Unyumvire nawe famiye hano. Kanjye kureba Jeffrey. Fantastic idea. Ataza kwigira uwa hatari mbanze mubwire kari butegereze sinyari yanjye. Tukica abantu. Ndagukunda. Famiye yabicenye. Yungu yafite ibinini narya bimuturisha. Umugore wa kiriya kigabo ubareba ni famiye y'abantu beza kumbe nabicanyi. Be an extra with all that. Uyaza kuryamisha muzehe rero sinzira. Sogoko ni cyo kibazo ko mbona udatuje. City girl. Kara gakobwa kakanyamugi. You know you're just as good as she is. Uri keza nkako. You can change your mind, you know. Wahindura ibitekerezo byawe. Julianne can... Ukazajya kwiga hara mu mujyi. And who's gonna clean up her shit? Mukuru wawe ni cyase anazasigara hano anyitaho. Sogoko. Nese sawa. I know where I belong in it. Nzaho mbarizwa nzi cyo ngomba gukora. Pana muri bya bishuye bya leta ngo nuko nabonye Bruce. Ko bwarashaka kwigumira inayi wabo mu cyaro. Those people, Paul, they seem
seem a little off, don't you think? bari abantu nabonye ariko hari ukuntu badasanzwe gute se? You seem awful nice to me. Yeah. Nje nabonye ari beza ariko I reckon. You think they're gonna kill us one by one? urakeka bari butwice ninjoro umwe kuri umwe ubundi bagatwika inzu babigira imikino kumbi by'umusaza avuze nibyo uriya muryango bashaka kubica umwe kuri umwe. I reckon he's more scared of you than you are. Biguteye ubwoba buriya ndabyumva. Kurikira filime. Sawa sogokuru urare neza. Nawe urare neza. It isn't? Wesha. Well, this is reba hano. nice. Iki cyumba ari cyiza. Hari n'umwe urica. Umva umwana ibintu ahise abaza papa we. Hari n'umwe urica papa. Famiye n'abasazi. No, Jeffrey. Look, we just got in the room 5 minutes ago. Umva rero nkubwire. Tuvugana iminota mikeya hano nkita. Umva. Obviously, the situation is Situation ukuntu imeze twahinduye umupango. strategy your dad likes to Turakoresha strategy urumva? Papa wawe njya nkunda kwita ngo ni divide and conquer. No kwica umwe kuri umwe pore. Bundi tubacemo ibice buhoro tubatware muri firigo zacu. Kill the cook? Ndi bwice kara gakobwa Your kagatetse. sister is sleeping with her. Mushiki wawe aryamanye nako buriya ni uri bukice. Of course. Usenge ndica nde papa. Instead of killing her. Cyari bushake kumusomaho kumwica. No. Oya. That's not funny. Ibyo ntabwo bishimishije. Like that. Ninde wakubwiye ibyo ngibyo ko mushiki wawe akunda abakobwa? Nta numwe. Your sister is very real. Mushiki wawe arahambaye Joff. Thing I can say. Ntago ari umurezibiyeni. Yego nyine nabyemeye. The stupid one ate the chocolate and so did her fat boyfriend. Now you stay away from him, you hear me? Usije kure ya kira kigabo kinini ariko sheri wacu yagiye umugore wacu yagiye bya bishokora nuko kitabiriye. And that is final. Umva Big Mac ninjye uri bumwice. You hear me? Taza kumwipasa akakwica uranyumva? Nije yabamutinye Big Mac. Family iri hano. N'abasazi babicaye. Chocolate. Nabizo wabahaye shokora zimwe z'uburuzi. Hari awatekereje neza mwana wanjye nabonye ko nibyaye. Things work out. Hariya rwose ni sure deal. Maybe you can get to kill Julianne. But for now, uri bwice kariya ka Ana mukuru wa Savana wa undi bitanu umugore wa Big Mac. Niwe wawe ni uri bwice. Dad signal, okay? Kandi ugume hano mpaka nkuhaye sinyari utigira uwa danger. Gonna be ready to go? Sibyo? Ntari biviye ntari bi. Mwana durafite urwugo. Yego sha muhungu wanjye. Kanya ndakurya icyara twica abantu. N'abasazi. Baze bavuye imihanda yose bagenda bica abantu. Nibyo bibanezeza. Baranabarya. Filimi iri hano. Well, Billy, I think Kombo yaracyahamagara. I'm as dead as you are, so I'm gonna take my luck on that. Arongera yohereza ubutumwa kuri cyana kinare sinzi niba telefone yawe yapfuye ariko ubwo ngiye kugenda n'amaguru ndabona watinze kunzanira depanage. Kumbi cyatazi cyana kinare yapfuye. Bikira filimi. Arerekera n'imbunda ye. Yeah. Yego. Savana yaraje. Chumba sawa reka nkukupi. Love you, baby. Ndagukunda sheri. Thought you folks didn't have no phone. Nayo nizi ko na telefone mufite siko mwari mwatubwiye mudutira telefone zacu. There's not much battery left. Oya nuko nta muriro nyine twari dufitemo. Aramubeshya. Baba bayitirishe telefone bagira ngo bamenye ko batari buze no guhuruza. So, you're a pretty good shot, huh? Uri umuhanga ngo mukurasa imyambi. Not a lot of time for it these days. Oya bu ntabwo nyiri umuhanga nka kera. Fite ibikombe yatsindiye hano mukurasa imyambi. Was that your boyfriend? Uwo ni sheri wawe mwavuganaga se? That was Blair. Ni Blair twavuganaga. I didn't mean to interrupt. Ntabwo nshaka kuba nakuvangira cyangwa iki. Oya wibari wigira isoni. Hani icyumba cyawe wigira isoni. Nyine. I was thinking I'm gonna natekerezaga warara mu kindi cyumba. Oya ntabwo nakurukana mu buriri bwawe. I can sleep on the couch. Ahubwo ngiye basi nanarara hasi. I sleep in that bed every night. Cyankarara no muri salon. I'm kind of tired of it. Kintu ubundi ngiye ndyama kuri iki cyumba kuri iki gitanda buri gihe nsa nk'uwagihaze. Maybe that's because you're usually alone. Hari nuko kenshi buri urara wenyine. Come on. Umva wana. It'll be fun. Biraza kuba byiza ngo ino twiryamire. We're college roommates.
tubifate nk'aho twigana. Ni ka Ami n'aka ninja, kumbe n'akicanyi kazi n'iwabo bose n'abicanyi. Baje no kwica uyu muryango muri uru rugo. So bireba ntiwabakeka, urabona n'abana beza, n'umuryango wiyubashye, kumbe n'abagizi ba nabi. Uyu nawe yaraje ngo biryamire ntari bitwiryamire, kumbe n'abicanyi. Kurikira filime. Kumbe Ana yaje kuruka we na Big Mac bariye bya bishokora biroze. Mu munota umwe sheri bose mu nda hari kubarya. Batangiye gucika intege. Kumbe ni bya bishokora bariye nyene kujugunya sheri. Mama ndaje bana tuyirete nanjye nayigezemo mbere yawe. Ni Big Mac. Uburozi butangiye gukora. Babaruzwe. Kumbe dore rya jisho rya cyana cy'inaredo riri hano hasi muri toilette. Uyu yasohotse nawe hanze amerewe nabi, yariye bya bishokora. Nabyo bishokora bahaye na Farawo nawe amerewe nabi, hakurya hari guturuka mu nzira. Urebe filimi. Famiye yajwemo. Hano bararyana. Savannah. Do you have any dreams? Ujya ugira inzozi? Hari inzozi ufite? Hey. Last night I dreamed. Juru ryashize narose. Ndi guteka ibiporezo nekera sogokuru na Ana mukuru wanjye. No, I mean like. Oya, ntago mvuga bino izo nzozi. Ndavuga nk'icyo wifuza kugeraho. This place. Ese basujya wifuza kuva hano hantu muri iki cyaro? Ntago nyambitekerezaho cyane. What about you? Wowe se? I sometimes have dreams about my life. Njya nanjye rimwe na rimwe njya ntekereza ku buzima bwanjye. Dreams. Mbona ari inzozi nyine zanjye z'amafuti mfite utamenya. Tidying the house. Boring shit like that. But in them, I'm far away and none of my family are there. Like nobody I'm supposed to love is ever around. Iyo twakomeza muganiriza hano. When I wake up I want nothing nawe inzozi ze to be my life. ari kuganira ibintu by'amafuti biraho. Pega. For what it's worth, I think you're pretty alright. Ndakeka ijoro ryose ubusa neza nk'uko ndi kukubona. Ntabwo nzi ariko. All I know is what I feel. Icyo nzi nicyo mba niyumvamo. Karahindukira undebere. Hari imico yateye rubyiruko mujye mwirinda. Hari abantu bazinga ibi bintu by'uburezi BN ngo biratwika. Nge mbona bidatwika kabisa, ni ibintu biraho by'amafuti hubwo bijyana umuntu mu bujyaha bigusa ugapfa mu mutwe. Ibintu Imana yanga, ibintu biraho. Kandi ngiye gato ndaje. Buno bukobwa bwombi bari babivuze ngo kamwe gakunda abakobwa n'akandi ngo gakunda abakobwa, kandi bwose n'ubukobwa. Bano batuma isi datera imbere. Kano ka Savannah ukuntu kari muri ibi bintu by'amafuti ntago gafite amakuru k'iwabo abari abicanyi bacumbikiwe. What about Blair? She's not the jealous type. Buri nk'ibi nakabaye kuba mbyirukansa, ariko mba ngira ngo murebe izi ngeso mbi bahora bababwira. Ni ibi ngibi. Old-fashioned. You can call the Dark Ages old-fashioned. When are you gonna tell them? I don't know. Never. When I'm in smart, whatever. Speak mother out. I'm sure you're sorry. No. I
Country Girls gossip. Umusaza yasinziriye. Papa w'abana azamukana agashoka. Kombe hano Big Mac aracyari hanze arimo araruka. Kombe nyuma ye cyacana cyamugabye y'igitero cya Joffrey. Cyaje kumwica ka papa cyo yakibujije. Cunga intambwe zawe shanye ntago merewe neza hano. Kanywere ku mwanda. Aramubanga. Cyane Big Mac. You're gonna be dead meat. Vubagiye kukwicwa buri inyama we turakurya. Cyo ni ikira Savana yumva hanze hari bigwiriranye. Ntacyo twikomereza. I heard like a... Here. Ikintu hanze kigwa. What is this? No, if Paul catches a whiff of that, he'll ring my... Gukura bimenye yahita mvuna ijosi oya wigira ubwoba. Iri gumaze gukura. Uyu nguyu huya. Karamubaga ze ngo yishakara kabandi kumbe famiye nabicanye. Big Mac amerewe nabi. Kamerewe nabi. Karamubaga amerewe nabi. Big Mac famiye yabicanye yabajemo nta makuru bafite. Karamubaga kana nakicanye nka papa wako. Cyuma Big Mac babanje kuroga ntambaraga afite. Kana kamurogeye muri bya bishokora kamuteguye ibyuma. Famiye yabicanye baryoherwa no kwica. Kano gashyiraho urumogi gatangira kurunywesha na Savana. Savana tugiye haye. Savana ntabwo azi ko aka gakobwa bari kumwe arakicanye kazi. Dore musaza wako hanze amere Big Mac amumereye nabi. Famiye yabicanye baje mu rugo rw'abandi. Filimi iri hano. Agafatani Big Mac ndakwisha meze nk'intare taraga tera araruka kamuroze kabanje kumurogera muri bya bishokora. Kavayo kitonze kamutera uwakajwi gakaramuniga. Karangije Big Mac gutyo. Papa nawe azana agashoka. Famiye y'abasazi kwica nibyo bibaryohera. Dore baje kwica umuryango w'abandi. Azana agashoka atayica muzehe w'abandi. Abona umwana we hanze ari kuniga Big Mac. Muzehe Kate we muzehe abanye Kate shoka muzehe yari yabivuze ati ese bari butwice umwe kuri umwe batwika inzu. Dore ibyo bakoze. Yarangije Big Mac papa yari yamubujije. Jeffrey wacana famiye yabicanye babasazi bica abantu ntacyo bapfuye. Ni ibintu bakora buri mwaka. Ukoze iki? Tuza yamwishe sheri nta kundi nyine umwana n'uwanjye. Subira mu cyumba cyawe mwana. Ariko ni dutanda gushyira mu bihano bidasanzwe. Ariko nta kibi nakoze wanyubahutse. Na nyuko wamwubahutse. Wishe Big Mac kandi ari nge wari bumwice. Bari babiga bagabanyije. Famiye iri hano. N'abasazi. Akira ururimi warukoreye. Yaciye ururimi niba rurwa Big Mac niba rurwa wa musaza ruhereza umwana we. Adjective? Papa. Proud. Adjective ni iyihe? Ndakwishimiye. Urakoze papa muhaye. Uriya mwana aragenda akarurya ari rubisi. N'abasazi. Filimi iri hano. Papa agaruka mu cyumba. Hasigaye kwica Savana ndetse na Anna nibo basigaye. Ibi ni we mbirenganyiriza. Umwana wacu yari gupfa ariko ntabwo yapfuye. Oh, you are glad that he said it. Urishimye kuba atapfuye.
Of course not. yego yakoze ibintu bya kigabo The child ni umwana kese hasn't got it in his head. ibaze rwa rugabo rumwica mva To keep bringing this up. umwana wacu yari yateguye wanasi yakishe se Weakness ntago tugomba kumurera abajeyi matters into his own. ibyo yakoze nibyo byanyabyo Dare you? ni gute wavuga ibintu nk'ibi Dare you? That's nothing to do with me. You are the one who spoils him. Keep your voice. uvuga gakeya wa mugore we Kathleen, you cannot keep him tied to your apron strings forever. ntabwo buri gihe uzajya wivanga gutya mu bintu umwana wacu afite imyaka 16 zana ibyo binini kwanza ibyo binini byawe barabirwanira ni ibinini uyu mugore arya wagatuza yatabiri nawe arasara nkabo ibi nibyo bigusaza nubwo ndi butume wongera kuri kabi kwambo Wife back. nyene umugore wanjye wa nyawe hino twica abantu turi muri gahunda zacu za kwenanywe none wowe urashaka I don't know what's wrong with me. sinzi ikibazo mfite sheri Kathleen. Catherine Everything. umugabo ni Kate umugore ni Catherine buri kimwe ni sawa Everything. turi mu gikorwa hagati ngwino twica abantu famiye n'abasazi bivuga ko buri kimwe ari sawa Everything is going to be okay. buri kimwe kiramera sawa sheri abisubiramo byiza mugore wanjye rero There's one thing. famiye tugiye kuyitsemba tuyimare twikomereza ibaze nawe ntaki abantu bari kwica ntacyo babatwaye nta naho babazi bo gusa barabica kuko bibashimisha kurikira filimi binini arabimena hasigaye Ana na Savana muri uyu muryango dore Savana ibyo ari mudo kano kamuhaye n'urumogi ntagazi karakicanye kazi kuna musaza wako mama wako papa wabo bose nabicanyi mu rugo rw'abandi Savana bene wabo bamerewe nabi nta makuru afite bari muri ya mico mibi y'ibyaha yateye sinigeze njya hayi na mbere muri ubu buryo kamuhaye ibimogi ingredients in there. ibintu wamaye hari havangiyemo agaki Time for real fun. ni igihe cyo kugira ngo twishimishe bya nyabyo kumbe gatangira kuvana y'icyuma kamurangiza famiye yabicanyi Savana nawe kagiye kumurangiza akavana y'icyuma oya ndeka yaragasunitse A few minutes. ni minota mike iyo meze sawa kumba yaragasunitse kagwa mu cyuma kirakajomba mu kaguru uransunitse iki cyuma kivuye Protection. ni icy'ubwirinzi ninjye wari ugifite kumbe kari kagiye kumwica kari kagiye kumwica ni Imana ikinze akaboko It's right here for me. fata hanga nkwereke Okay. karagifata I'll get some tracing. kagiye kumurangiza n'ubundi Some stitches too. kagiye kumurangiza We're asking it to Summers. Helping a dog go through so. mara ahambira habuze gato What's the matter? ni ikihe kibazo Is there anything you can do? se hari ibyo udashobora gukora I'll be right back. ndaje gato Savana yarapfuye ni Imana ikinze akaboko sekuru yapfuye Big Mac yapfuye ni Savana usigaye wenyine ndetse na Ana yaje hanze garaje gato amurebera ukuntu amupfukira hariya amaraso arimo arava catazi bene wabo bose bamerewe nabi famiye yabicanyi yabagezemo yaje gushaka iby'ubuvuzi agenda amupfukira hariya ubundi cyuma kikajombye kari kagiye kumwica kiraho ubona hari abagendagenda hanze ni Savana bacumbikiye abantu batazi niyo mpamvu bakubwira ngo nujya gucumbikira n'umuntu ubuyanzu bimenyeshe n'inzego z'umutekano ko umuntu agiye kurara iwabo abona imodokari yabiparitse hano hafi kandi bari bavuze ngo yapfiriye kuri abona abantu bavuyeyo umugore n'umugabo arabitsimba Oh, wait. sheri buretse do Blood on your sleeve. hari amaraso hano kunuza umugore arayanywa bameze nk'ibinyamaswa ntabwo nari nabimenye Thank you, honey. urakoze sheri You know, urazi I fall more in love with you every day.
buri genda gukunda buri munsi uko bwije uko bukeye. Now comes the easy part. Ubu rero ibisigaye biroroshye. No bukobwa bubiri busigaye. Ana na Savana, kumbe Savana yabumvaga ariko nagamenye neza ibiri kujya mbere. Biramucanga babantu. Aho kuryama ko twabacumbikiye batubwira ngo imodoka yawe yapfiriye kure. Abanyibona hafi mu mashyamba hafi y'iwacu. Aba bantu ni kabiragani yinjira mu modoka yabo. Abo bishe bose baraza imirambo bakayishyira muri firigo. Iyi modoka ibamo za firigo. Kumbe Ana hana aracyari kugarura. Kigali we ni ibiki nariye kuko kumbe ni bya bishokora. Mark namagara umugabo we Big Mac yapfuye kare. Bamwishe mu bambere. Hano abona firigo iriho amaraso. Ni Savana ari mu kimodoka cyabo. Kurikira filime. Aracyagarura. Arimo aragarura. Nawe ni kareba abantu tangira kubakemanga. Abona ingofero yacana kinari. Iyi ngofero ariko zirasa burazirasa. Niyabitindaho. Abonye ingofero yacana kinare niyabigira impamvu ingofero zirasa. Kumbe Ana nawe hano harimo aragarura mu bwirira buna rya jisho rya cyana kinare bamukuyemo. Kamwe kari karigendanye karitano muri toilette. Yararibonye. Uyabona isura ya Mario. Abona abantu bapfuye imirambo y'abantu yuzuye muri iki kimodoka. Uyu nawe yabonye ijisho. Savana yamenye ko bantu atari shyashya. Abonye imirambo mu modoka harimo n'umurambo wa Mario n'uwa cyana kinari. Uyava yamerewe nabi imbaraga ni nazo. Yari y'uburusi. Kurikira filime. Yaje kureba sekuru bamukubise ishoka mu mutwe ka. Agisa ko ceceka ikibazo cyawe bahita bamufata. Kwino. Catherine! Sheri wanjye Catherine! Sheri, uyu ni uwawe ndamukuzanira. Uyu yarimo arakubufasho aragakana. Catherine! Sheri! Arimo arasimbagurika mugabo. Hey! Kanywere! Umutwe hano. Nguwo ni uwawe. Sheri mwice. More excuses. Ubu nazindi excuse mwice. Famille y'abasazi. To kill the one who plays the piano, okay? Do it, Mom. Mama mwice ni wewe. Say, get back in that room. Subira mu cyumba cyawe twakubwiye ngo iki. We are through here. Tubanze turangize ibiri hano. Oya. I want him to see this. Nagira ngo umwana wawe kurebe nawe wica umuntu bikora umubera urugero rwiza. Famille y'abasazi. Bamaze umuryango w'abandi babishimishirizaho babica gusa. Bica abantu bikabanezeza bakanabarya. N'abasazi. Umwana, mama bose ni abasazi. Ndagukunda rwose iyo ugiye kwica umuntu Sheri nkukundira icyo. Bahuye bahwanye. Cyana kireba. Shaka kureba na Mary yica umuntu. Banza mushyira muri mudu. Umugore n'umugabo n'abana babo babiri bose n'abasazi. Bamufashe ni Ana. Sheri murangiza. Umwambi w'ijose akiri muri reka tubirangize. Umwambi w'ijose Sheri. Savana bari bavuze ko ari umuhanga mu kurasa imyambi. Yanatsindiye ibikombe mwabibonye. Batarica mukuru we. Byanze bikunze ni urasha umwambi. Umwambi mwiza w'ijose. Jya kuri amadirishya. Ibintu bihinduye isura. Yaza kurunguruka. Savana yabamenye ko abicanyi bamaze bene wabo. Fata umwambi n'umuheto tangira kubarwanya. Kano kamenya ko byakomeye nako. Mama akanguka do abicanyi nabo burya bararira. Bamaze abantu ariko do bo bari kurizwa na mama wabo upfuye. Mama baramwishe nabo bamaze abandi. Umwambi mwiza usukuye
gusakuza bitanga iki? Ninde ubikoze? Ninde urasha umwambi papa? Ninde wishe mama? Nabo bamaze abandi. Amy, she's gone. Amy, mama wawe yapfuye byarangiye. I said yapfuye byarangiye. Niba nawe bari bumurye nkuko barya babandi. No. Birahagije. Amenyereye kwicara wo barapfuye. Are you happy now? Uburishimye. You and your stupid fucking off. N'ibintu byanyu by'ubugoryi muba murimo gusa. Byababase byo kwica abantu urishimye. This is what we do. Ibintu byo dukora, Amy. This is who we Aba nibo tubo. This is different! Bino biratandukanye ariko kuri iyi nshuro. These people aren't drifters or street trash, okay? Abangaba ntago ari umwanda bano bantu twaje. Nabo bari umuryango nkatwe. Ntago twakaye kuba twabajemo. Aba bantu ntacyo bari cyo. like us. Nkatwe rikareka. This is your fault. You were supposed to kill the cook and what? Ibi namakosa yawe akaye kuba wishe wa mutetse. Yeah, higher. Was it something else? None ni ubi wishe mama. Baraserera. Umutetsi bavuga ni Savana. Mwishwana. Papa arabakiza. Everyone just needs to. Mwese muhumeke mutuze. You can't panic now. Ntago twapanika nona. I saw her going around the front. Namubonye azenguruka inyubako. Aravuga Savana. Inside the house. Wasanga yaninjiye mu nzu yaturutse mu gikari. No. Cyagiye kwaka ubufasha. We're not going anywhere without her sister. Nta na hamwe yajya asize mukuru we hano. Dore mukuru we nguyu ni Anna. Face now. We are not going to betray your mother's memory. Ntago turi butume mama wawe rwose apfa gutyo bya nta kigenda. Turabica bose nkuko twabipanze. Ibazi ntacyo babahora. Barabica nkuko babipanze. Famiye y'abasazi. Ugera uyu baramukubita. Tukira filime hano. Maybe take your brother and get your mother out of here. We na musaza wawe mugire mama wanyu tumurambo we tuure kuntu tuvana hano. Nice and tight. Byiza cyane reka mbaze nkwe Anna baramuhambiye. Kuki muri gukora ibi? Julianne ni Anna mukuru wa Savana. Hamagara muri muna wawe. Oya. Oya. Say Hamagara izina rya murumuna wawe. Ndabyanze. Ndabyanze. Mufata. Banza amubaga kwitaba. now we play the waiting game. Reka dukine umukino wo gutegereza. Yemara byumva bica murumuna mukuru. Ari kumwiciri kumukorera torotiri yica rubozo. Starting to lose my. Nanjye kubura kwihangana kwanjye. Does your sister even love you? Ubundi murumuna we burara gukundana. Yagukunda yari buza kagutabara. Ubanza utari gusakuza neza cyane bihagije. Savana ntago mwamubona. Way too smart. Ni umunyabwenge kubarenza. Well, I got bad news. Mfite amakuru mabi rero kuri wewe. Amufata urutoki kamanze nk'uca urutoki. Ngo ni umunyabwenge kuturenza. Urutoki. Bari kubica nabi. Nyamara bari babacumbikiye babona ari umuryango muzima bwiriyeho imodoka y'abapfiriyeho. Dore ibyo bari kubakorera. Mw'abantu mwe burasi byiza gucumbikira umuntu utazi. Umuntu nakwaka icumbi jya umubwira ati rero umudugudu atuye hafi aha na polisi ituye hafi aha. Genda bagufashe. Kumbe Savana yinjiye mu nzu. Bikatabara mukuru we se birakunda cyangwa. Twatuntu tw'ubwenge.
mura mbabwira ngo nta gikanitani njya nzana hano ka amikasize telefone yako hano. Bishe sogokuru hari uwo yahamagaye ati bishe sogokuru n'umuryango w'abasazi. Savana nawe bamufashe hari uwo yahamagaye kumba kanga kubanza kamwumvisha. Savana nawe arakumva famiye y'abasazi. Aritsimba gakingura umuryango kwasaga kubise. It's after 10:30, so this better be a goddamn emergency. Yes, sir. Sasa no kumbe ni polisi yahamagaye Savana ati rwose twakiriye emergency case. This is call. Hey, aho ngaho. 213 area code. That's Los Angeles. And yapi yo code habi bahamagaye ni ya Los Angeles yego. Nimero bahamagaje ni telefone yo muri Los Angeles. Oh, I was thinking. Natekerezaga. Vern mentioned that Bill hitched a ride back to his. Ati Farawo yambwiye ko cyana kinare yahawe rifuti n'abantu bari baturutse muri Los Angeles. Ubwo wasanga ari telefone yabo bahamagaje abo bantu bari wabo wa cyana kinare no kwa Farawo. Thought maybe we should drive by the clear place. Wajya kwa bacyana kinare kabariho ndebera. Kosher. Ni ikegera cya sheriff baramuhamagaye ko hari abantu bahamagaye batabaza. Uri kureba ingani 45 minutes. Iminota 45. Staring in my driveway. Naba mbageze. Bath and a nightcap. And you don't think it can wait till morning? Nago wategereza undi mu polisi mwajyana. Right. Ahari koko. But I was just natekerezaga with Mario gone missing. Mario ngo yaburi urengero. And with all these ibi byose ndakeka bitari guhurira. You from going with your gut, deputy? Ntago nakubuza kuba wagenda ariko witwararike. Yes sir. Yego nyakuba. Agiye kujya wabo bacyana kinara rebe. Impamvu nimero yo muri Los Angeles ni yihamagaye isaba ubufasha. Yahamagaye nimero ya polisi bahita bamuhamagara nk'umupolisi korera hafi aho ahagera rebe bijya mbere. Umuryango washize. Kira film. Savannah's made it to town by now. The cops will be coming. Savannah yageze mu mujyi abapolisi vuba barabanje. Honestly, I do. Rwose ndi gukunda analize zawe. I think she's still. Ndakeka murumuna wawe akiri hano. Ari hano ra. Call it a muhamagari. Instinct. Cyane vuba kandi none ahamagara. Sakuza izina rya murumuna wawe. What? Ramutuka. You've got 30 seconds. Tamasegonda 30. Bring up little sister. Ntangire ncame ibico murumuna wawe hano. She's long gone. Yagiye nago mwamubona. Savannah yaje afashe hano rwa Jofu. No. Savannah akabikuba wagiye. You're smart. Nabwo kuri umunyabwenge. I killed your wife and I nishe umugore wawe n'umwana wawe sindi buzo yaze kumwica. No. See, oya. Is not. Ntabwo turi kunegosiya. Savannah ugenda urukanga. Don't touch her. Wimukora. Papa. It's 2 against 1. Ni babiri kuri umwe wandi. You do the math. Savannah, drop it. Savannah kiri cyuma hasi wirukanga. Drop it, okay? Kiri cyuma hasi kako karavuga ati kiri cyuma hasi. Aramwica papa wanjye nta mikino arica mukuru wawe. Dore ngarabikigwari akitanga nawe. Hano ntacyo akoze. You weren't gonna let her kill me, right, Dad? Nawe tumenyica. Tuza ndarimbizi katakwica mwana. Gasoline. Sorry. Genda uzane essence nkwereke. Kids, am I right? They're kind of the worst. Bana bato kanze mbereke batwikire mu nzu yanyu. Dore ngo baramwambura n'icyuma kemera. Byo bita ku munyantege nke. You just fucked up the wrong family. Wakiriye n'umuryango udakinishwa wino wabiciwe. Nawe baramufata. Just let her go. Mumureka agende muri muna wanjye. Please. Of course you are. You're gonna give me a Nakora buri kimwe. Ndabizi kuri bukore buri kimwe.
Let's just let Savannah go. Mureka Savannah wenyine So agiye. we let her go. Now what? Nitumureka akagenda hanyuma. I don't care. Njye munyice simbyitayeho. Beck, just throw yourself on the fire for your sister. Bimeze nkaho ushaka kwinaga umuro kubera murumuna wawe. Here. Kandi tubafite mwese. Nawe yizanye. Tubatumye Sansa araza yizengurutsa ku nyubako yose. Bagiye gutwika inzu. Arabahambiranyije. No. Urazi? Never seen him quiet. Sinigeze mbona papa acecetse atuje bigeza. He might be going crazy. Zenga agiye gusara kurushaho. Aza guteka igiporezo. Famiye y'abasazi. Rebe filime hano. Inyama z'abantu baba bari kurya. Bo bica baranabarya. Smell familiar. Leave her alone. Birahumura. Urumva uyu muhumuro usanzwe uwuzi. Yes? No. Nubwo wabifona. Niko. Did you go anywhere? Umugiraho mujya. Yep. Papa ni umusazi. Bose ni abasazi. Famiye y'abasazi bamaze abantu b'abandi. Bazana akaboko ka Big Mac. Yego uzi gusoma sha. Izi ni inyama za Big Mac dutetse kandi tugiye gusangira. Well, I know exactly what you're... Ibyo mutekereza ndabizi. Did he use too much salt? Big Mac yanyaga ry'umunyu mwinshi reka murye numvi. Ararya umuntu akanababwira. Bene wabo babiri bayabahambiriye. Abantu ni abasazi. Muri binyamaswa. And tonight... Ijoro. So are you. Niko. Hi. Bite wewe. Oh my God, no. Ni abasazi. They didn't do nothing. Umureka nyine nta kibi yakoze. You're absolutely right. Uravuga ukuri nta kibi yakoze. Open. Asa murye bari kumuha inyama za Big Mac, inyama z'umugabo wa mukuru we. Nibaza umuntu yishe umugabo wa mukuru wawe akamuteka akakuzanira ngo uryeho. Torch this place. Mufunga umunwa murye. Nawe ceceka. You know what? Urazi? Make sure we're all on the same page here, huh? Twese turi kuri page imwe aka kanya ibigiye kuba biratubaho twese. Yeah. Inzu yose bari kuyimena mesansi. It's time for a little finger food. Nicyo gihe ngo muryeho gakeya kubipolisi. Abamuca urutoki nawe babanze bagiye kuruteka. Barurya reba. Azo umuntu aguca urutoki akarukaranga akarurya ureba. Famiye ni abasazi. Filime iri hano. Arurya ari rubise bana kabisa. Abantu bameze nk'ibivampaye. It's not really my thing. Urundi rutoki ntago ari ibintu njya nkunda ariko urwawe ruraryoshye pe. Umugabo ararurya. Urutoki rw'umuntu arupolisi. Mwese muri ibinyamaswa. Well, that's for sure. Eat. Akirarya ku nyama za muramu wawe. Anyway. Big Mac. Twice twese n'ubundi byose uko byagenda muratwica. I think I've got this all backwards. She should be eating, and you... Ndibutse. Pianist. Wengo urumanga mu gucuranga arya piano. Which fingers are most important? Izi ntoki uze ngo ni ingenzi kuri wewe. Or, for me, for say, working a bow and arrow. Ndetse ngo uri n'umuhanga mu gukoresha umwambi n'umuheto. I got it. Intoki zawe uze ngo nahize agaciro kuri wewe. I'm sure your daughter knows all about the importance of fingers. Umukobwa wawe azi intoki zanjye ukuntu ari ingenzi ukuntu nazimujombaguye ahantu ntavuze. Okay. Daughter had sex with me. Umukobwa wawe twaryamanye ni umutinganyi. That's ridiculous. You're a woman. Uri umugore. Ndabizi. She was a lesbian. Agakobwa kawe ni akarezibiyeni gakunda abakobwa bagenzi babo. I don't have to. Ubeze gute se? She told me. Yabimbwiye byose n'uburyo mu mubangamiye. Papa aratarabeshya. Come on, know about Blair. Nese Blair siwe bakundana. Blair is your boyfriend. Blair ni sheri wawe. Oh, he's her friend, but he ain't no boy. Wapi ntabwo ari sheri we w'umuhungu ni sheri we w'umukobwa. Don't fucking listen to her, Dad. She's trying to get... Papa arimo arabeshya arimo arashaka kwinjira mu mutwe ntabwo ndi umurezibiyeni. Get this over with! Mwice. I never met Blair. None se ariko amugani Blair ko narahura nawe ngo ndebe niba ari umuhungu cyangwa ari umukobwa. You are embarrassed of us. Uze ngo waba urimo uradukoza isoni wakana ubaye uri agatinganye.
papa indura intekerezo. Famiye y'abasazi. All those Playboys disappearing from under my bed? Those posters of Taylor Swift and Evan Rachel Wood. That's all normal. She's a druggie too. Nakintu najyaga mbona ufite rata bise bibisobanura umutinga. She was joints with God knows what. I still can't see straight. Muzes shishoza rero. I can't. Sinakizera impamvu ntakwishe kare wakaginga. You are an addict and Zako wabaswe no kuba umurezibiyane mwana we. Get a pot. oh, you bet your ass you can. First is sleeping with women. Zango uryamana n'abagore bagenzi bawe kumbe Savana atangira kwihambura. Papa ko ari gushwana n'umwana we. Wanaryamanye n'aka gakobwa kagahinzi gaciritse ngo ni Savana. No. You disrespected me. Wanyuba wansuzuguje. Suzuguza mama wawe. Mama yarabizi ko ndi umutinga nyiriko. She supported me. Ndetse yaranshyigikiye. Supported you with Yaragushyigikiye gute mu biki? drugs to lace into your head, which are still illegal in the Nigute twavuga ibintu nk'ibyo yagushyigikiye gute mu butinganyi? Fucking prick. Ibyo ntago ari ubusazi nk'ubusazi bwacu bundi bwo kwica abantu. Mama we ntago yashyigikira ubutinganyi. Mama we ntiyigeze ambeshya. Wimubeshya. and then disgusting and Kumbe yafata icyuma Savana yibohoye. Aramutukatuka papa we. Byaruta rwose nkarya nuza amapusi y'abakobwa kugira ngo nice abantu. Cyuma toka mu jisho. Foka mu jisho. Bitch. Tayari. Barambara na bundi bushyashya. Foka y'ijisho ariko data we. Foka y'ijisho. Iya bakura foka ifitokanamo n'ijisho. Firimira. Baxo Lifeos. Waki nani na rimwe kumbu yafata ifoka yitonze ni Savana yihuse foka y'ijisho Kigali we foka y'ijisho wa bitch we papa wanjye umuteye ifoka barambarana papa ifoka mu jisho ndapfuye ifoka mu jisho akuramo ifoka ivanamo n'ikijisho ariko data we data we papa ijisho rye mugabo ni inyamaswa do ifoka igiye kuvanamo n'ijisho arirye do ijisho rye aho noboramo bana ntago ari bimukundwa n'ijisho rye ararirye umugabo ni umusazi famiye y'abasazi bameze nk'ibivampire nawe iryawe ndakeka araza kuba riryoshye sha kumbe ari benshi yarasa ni Farawo yinjiye yarasa Farawo yamenye ibyabaye yinjiye yarasa bamuginga yaza kubohora mukuru we Farawo kumbe papa murase uwo mutwe Farawo baramutera yaje icyuma nambara itangira bushyashya jya kure yanjye wamuginga ceceka mwice buhuru famiye y'abasazi ugiye kukwica wa bica akora muri gaza ashyira ibiganza aramufataga Farawo kuri papa w'abicaye Savana nawe ubuto bushyushye umuryango w'abicanyi ya marinete yawe rero wamuginga amukubita amubaza marinete n'ibiki wakoreye abavandimwe banjye Farawo ana nawe aribohora famiye y'abicanyi yageze mu muryango w'abandi bari kwirwanaho katururi amukanda muri cya kijisho bahonoboye icyuma aragikabakaba papa w'abicanyi icyuma arakibona amunigesha icyuma cy'umutwe muri Farawo nawe ahitavuna ijosi ry'uyu nguyu uwugwa famiye y'abasazi bakiriye na famiye y'abandi bari kwirwanaho Farawo nawe bahise bamwica fanya gupfa nk'uko twishe bene wanyu bose uru rujisho baruhonoboyemo kombe
arebye hejuru ye umwana shoka y'umutwe bamumena ubwonko ni Ana mumena ubwonko hasigaye ka gakobwa kamwe bita Ami n'akana kabicanye kamwe gasigaye bano bari kwirwanaho ni self defense barazira kugira ineza ngo baracumbikira abantu birarangiye ntabwo wakaye kuba watumye bano bantu binjira hano ni wowe wabahaye karibu kumbe kano karacyari kazimani ka Ami wabo bose barapfuye niko gasigaye karazanzamuka mbabarire rwose ukuntu njya nk'uburagaho cyane nkagupyinataho kavayo gafata cya cyuma bateye muri faraho njye sinkunda abahungu n'ubundi bara bari kuganira kumbe icyo batazi ka Ami n'akana kabicanye kamwe gasigaye kavayo icyuma muri Ana kuyo arakambara baragigira karamuruma akana kabicanye kwikira filime kuri website yacu y3 siniya kwifarasha.com ni website biba biri kuberaho buri munsi cyana kina bari kwa uploading rwa fara wafa kana kabicanye kamwe kari gasigaye Savana aragahereza nako umuryango w'abasazi agufatira bya binyundo bita mu nubi ndakwishe nubundi bamaze umuryango wabo kumbe kari gushaka gufata icyuma arakigatesha ibingiye kubikora buhoro buhoro irukanga mwice buhoro buhoro dukina umukino arakareka kirukange ni Savana gatangiraho n'inyundo ngabo sasu mu mutwe hari uwarashe Savana kumbe du sherifu cyakegera cya sherifu yarahutse ayitarasa Savana mu mutwe atazi ngo ni ibiki bijya mbere kumbe uwo yishe n'inzira karengane kano gasigaye niko kabi afande yishe inzira karengane kubera kutamenya ngo ni ibiki bimeze sawa yo ndiye It's okay. Let's get you out. bimeze sawa kamuvane hano kana gato yarabona arakana gato yagateye umuwe kumbe nakicanye kazi karasika afande yarahubutsa itarasa mu cyicu nibura nta no kurasa mu kaguru ngo abanza amenye nibiki byabaye hano Savana yayisapa byabaye bicyane muri iyi nzu kabaye bisa nkaho abanyamugi baje bagacumbika ahantu habi bayobye umva afande ngaratanga raporo abeshyira iwabo wabacyana kina kari bo babi kumba babi ni bano bavuye mu mugi bakicumbi nibo bicanye solitary byabaye bibi cyane si iby'i Rwanda nabaye umwana umwe wo mu mugi strange things to you marahamagara bwira abandi bapolisi wahagereye mu gihe real bad. I think she might have some broken ribs. Mukobwa yakomeretse ubanze yavunitse nk'imbavu. See you soon. Yego vuba turabonana muhagere vuba. Yahamagaye ubufasha. Kana gato kumbe nakicanye kazi. 30 minutes out. Minota 30 yonyine abandi bapolisi baraba bahageze. Ihangane gato. Akabwira niko kabi. Savana arashe niwe w'inzira karengane bo bari kwirwanaho. Kurikira filimi. Fande tegereza abandi bapolisi. Avana y'imbunda na Fande hari ibyo yumvisha hakurya indani. Asatira cya kimodoka cyabo. Kira kimodoka kirimo imirambo aramutse abibonye yahita amenya ko abangaba ari bo babi. Kamenya ko Savana arenganye. Kano karamubona kari gusatira rwa rumodoka rwabo. Karabanza agacana urumogi kanywa ibimogi.
kuko nyine gasigaye. Urebe filime hano. Buriya leta izi ubwenge, niyo mpamvu ijya bwira abanyarwanda ati umuntu naza kugucumbikisha ujyana mu buyobozi bubanze bumenye wagwani. Hano bahubutse bacumbikira abantu batazi. Afande ntacyo ndi kumva. Kana kamuturuka inyuma n'icyuma. Kana niko kicanyi na bene wabo bapfuye. Fande cyuma cy'umutwe Fande karamuhitanye nawe. Amaraso yo kwicara cyakarimo. Karangije filime witonze. Arabanza agashyiramo radiyo hano kagenda kiyumvira imiziki igezweho, imiziki iri kuri hiti. Westerly winds are approximately 20 kilometers, gusting into 20, I won't say 40, and something back to 20. Kambara na ya ngofero cyana kinariye wana. Ari kumva radiyo. Abantu bose barapfuye, niko konyine kasigaye. N'inzu y'abandi karayitwitse. Uzenga niko kajya gukomeza kica abantu hirya no hino, n'ibintu ngo bakora buri mwaka. Iwabo bose barapfuye, barabagize ba nabi, bapfana n'umuryango wo kwa basavana bose barapfa barashira, kakomeje konyine. Iyi filimi ndaje ndebe niba ifite kabiri nayo nyibahe, mwe murebere kuri website wayishata akadomo siniya kwifarashi akadomo.com, ubwo kabiri niba hari nayo mureta muyisangaho. Saze imihanda n'ibipangu, ariko mujye mureka ibintu byo kwigira nyoni nyinshi ngaho mutabonye ko nabatayemo. Kwamamaza nabwo amarembo arafunguye, ni karibu muze tubamamarize. Bakaga kwa konde life force. The embers of a fire between the smoke and the sky, they will find you like the echoes of a canyon, a dead man's companion, broken chains of generations. Heaven's gates open for the pained one, and I have fallen and I have fallen, and I've gone with the wind wherever it blows, like a wild